Phulbari bazar ni ATM. Obo nosto wngmani prai tabuk bai 2 bosor, 2017 bo kaham tongmani no. Hwnkhe kwbangma borok hai o jaga o rang twi bai hai, haio, tai nugwi thango je hamya. Hwnkhe chwng chini Loibazar area ni borok chwng khub kosto o tongwi tongo. Chwng ATM jodi no rang twi hai thang khe chwng Mandai ma thango, haikhe NIC ma thango, photo satuk. Hwnkhe bagwi chwng bar bar thangwi complain khlaijak abono twiwi, SBI branch obo chini Lori Bazar ATM. Melar mato chwng thangwi kok saka abono twiwi. Hwnkhe tei chini montri rok oro chwng thangkha abono twi no. Borok kunu obo twi chwngno bo rimiya, tabukno asas rimiya. Hwnkhe bagwi chwng baidho mankha je tabuk o ATM twi chwng taisa mwthangna mano. Bini chwng tabuk media o rohorna bagwi prostab chini o jani area ni borok jotono. Wngkha le 2 bosor rok ni kisa bisi wngkha. Amo chwng to saisi maliya hisabo chwng naikha thik no. Tongwi nosto wngkha, bo jaga nosto wngkha, amo chwng nailaimani hwnkhe kintu chwng omoni pore bo bini bank branch rogo thangkha, SBI ni Agartala rogo thangkha. Aphuru bo wngnani kunu line kwrwi hai ta, hwnkhe chwng onek montri minister rok no bo thangkha amorokni ATM ni bebaro. Kintu bui khe hwn tongo oroni local ni borok no hamya swlamwi tongo to ATM ni bebaro. Haiphano chwng kaitor chwng ATM no bai khe chini sadharon ni bagwi chwng chini kaisa ATM tongmani chini bagwi bahut kaisa chamani subida ni bagwi bahut kisa mane jephuru rang nang aphuru kisa misa man tongma ta help man tongmani tabuk to ATM nosto wng thang khe kebo kunu daityo nanai kwrwi kha. Chwng jotono lasu lai khe omoni bagwi thik khaina bagwi kintu kebo wngkha kwrwi kha. ATM nosto wngmani pore o khe chwng tabuk mane ATM tongma karon no tamba mane somoyo bibo nangphuru kari kha rang. Chwng tabuk to NIT thangwi kisa nango, somoyo NIT rang kwrwi khe chwng jiraina ma thango. Plus chwng tabuk horo ah jagani kaisa rules tongkha je security rok bo bisingo daya kwbangma bejal mane bejal phaio ta. Eyang bagwi chini yango belai khe problem nangwi tongo. Chini o area o bises khlai chwng ATM no dorkar nangwi tongo. Tamoni bagwi hwnkhe somoyo bui bazaro rang kwrwini bagwi phaimaya thango, ba bazar phaiphuru rang karna bagwi baksa phaio. Ba agi rogo nugo chwng je bazaro phaiphuru bazar khaina bagwi rang 500 ba 600 tongmani phano kairlai bazar khlaio. Abo khe abo phaibo maliya, baksa no bike kwrwi tongo, phatalo thangwi khlaina phano belai kothin. Aboni bagwi chwng abo hai ma khaisinai tabuk chwng jori sino chwng minister rok bo chwng thang nangmani bisingo chwng wngya hwnkhe chwng pore o chwng mane kotor andolon khaina bagwi phano chwng baidhota mansinai. Amo to chwng je khwnamani khe amo khe haino opoprochar hinwi mano amo, karon o je ruling party tabuk tongo, IPFT wngkha BJP jot sorkar no opoman khaina bagwi amo hai borok onek onek kok sijai tongo. Kintu bo khe amo haiya, chwng thangwi lasu naiphuru rogo swngphuru rogo khe chwng saimankha je omoni current bill rok rwjakya rok hinwi saimankha ta, tamni current bill rokni kisa problem tongo hinwi. Hoito chwng o area chini Dinabandhu Nagar hoite nini yang kwbangma area ni bisingo chwng borokni thani bises tongo. Tamo khai je birodhi party rok je mitha prochar khai tongmani chwngno chini o party phaima pore o chwng oboni kuno ekta mane barja naharjakya kho. 2017 o jephuru chwng election ni bagwi chwng puro khai tongo, field khai tongo, aphuru simi no o ATM to nosto wng thangkha. Tarpore o khe chini sorkar phaima pore o chwng aboni bagwi kwbangma jagao chwng lai sulaimani bisingo tak jora twi wngya kho success. Aboni bagwi no chwng mane lukurokno bo sana muchungo je chini upore je mitha prochar khai tongnai borok rokni thani mane o kok rokno bises ta khlai di. Je chwng borok sara duniya cherai hoite okra hoite bura hai chwng jotoni thani no chwng bises narwgwi chwng oboni bagwi chwng tabuk andolon khlainai. Tei kaisa kok, tei kaisa kok, o je tabuk bui je sai tongmani, opoprochar khai tongmani, amo hai rok. Mane amo to ATM rok to jotoni public ni bagwi no bole nini ani aro kuno party nini CPM nini BJP nini Congress nini IPFT ni kuno kwrwi. Omo to chwng jati develop ba nini ani subida ni bagwi se omo hai ATM kaisa tongkhai chwng belai khe nango, omo hai ATM belai khe nango. Kintu aro nwng tongo abo opoman khai tonglai ba kebo no khai hamya sao kebo no kaham sao amo hai rok. ATM to jotoni bagwi no bole amo. Hwnkhe amo kunu party phai bini sorkar phai ATM nosto wngo bini sorkar phai ATM chalu khaijak amo hai rok khe amo kintu amo khai obo amo khai chaya kwlai ta nijera nijera hwnkhe ang tei kaisa kok koinai chini je upor mohol tongnai minister rok no omo hai omo rok o video rok focus nukha khe borok phano kisa misa jar jar khai khai thik khe rwnang thung. Chwng onek bar lasugo, onek jaga thangkha, chwng mane tei khai mansukliya, omo hai wngwi no tini chwng omo hai baddhota mankha, tini sanani ma nangkha, mobile bwskango phai bachaui. Kintu chwng amoni dini sa, amoni aigani simi khe chwng Naina tonglaimani thik da, khai mano, mano, mano hwnwi nailaimani, hwnkhe kintu malaiya wngmano. Tini amswk hai 2-2.5 bosor kaisa omo ATM no chwng takhon thik khlai maya kota. Chini o khe Mandai block laio. Nahardi block. Jirania subdivision ta.